Áður en ég byrjaði í sálfræði, þá hafði ég áhuga á fólki almennt og samskiptum á milli þeirra líka. Og þegar ég byrjaði sálfræði, þá áttaði ég mig líka á hvað sálfræðin vítt fræðisvið. Hún nær yfir mörg viðfangsefni og hvað hún opnar marga möguleika fyrir mig í framtíðinni. Eftir framhaldsskóla, þá ákvaði ég að taka mig bara pásu í námi út af því ég var einu ekkert viss hvað ég ætlaði að gera. Í þessari pásu þá reyndi ég svona að finna út úr því hvað er það sem ég hef í raun áhuga á og hvað ætlaði mér að verða og það er alveg stór ákvörðun að taka. Ég ákvað að prófa að fara í sálfræði HR. Það er æðislegt andrúmsloft í skólanum, kennarinn æðislegir og áhugi kennaranna á efninu smitast svo rosalega á okkur nemendina. Og í kennslustundum kom upp skemmtileg samræðefni og það er búið að æðislegt að kynnast fólki og heyra hvað þau hafa að segja ýmis mál innan sálfræðinnar og heyra hvað að leið þau allir lífinu. Þó að það sé mjög ólíkt minni leið, til dæmis. Ég í hugfræðinámskeiði núna þar sem við erum að læra minni og athygli. Þar sem við erum að reyna að finna sniða leiðir til að nýta þessa fræðilegu þekkingu til að bæta fyrirkomulega kennslu í skólanum. Og við munum setja þessar hugmyndir upp á plakat og svo munum við kynna fyrir kennurum hérna í skólanum. Sem ég finnst mjög áhugavert að við getum haft áhrif á kennslu hér í skólanum með beinni leið með því sem við erum að læra einmitt núna. Félagslífið hérna í skólanum er geggjað og vísindaferðinar eru eitthvað sem er mjög sniðugt því þá fáum við að komast inn í fyrirtæki sem tengjast oft inn á sálfræðina og fá að sjá svona hugmyndir, fá góð hugmynd hvað við getum gert í framtíðinni. Það er alltaf gaman að koma í skólan því maður lærir alltaf eitthvað nýtt. Og ég hlakka mikið til framtíðarinnar líka því að þá mun ég geta nýtt mér þessa þekkingu og kynst enn fleiri fólki sem hefur áhuga því sem ég hef áhuga. Þannig að ég sé alls ekki eftir að hafa valið HR.